Waduh. Kenapa nih motorku? Batuk-batuk begini. Tenang, akan aku kasih obat. Stop, motor kamu bukan batuk beneran. Lalu, kenapa motorku? Motor kamu harus dibawa ke tempat yang tepat. Halo Pak, motor dia batuk. Tolong diperbaiki ya Pak. Wah, ini mah turtelnya ini. Sudah selesai ya Pak. Lain kali kalau motor batuk jangan dikasih obat batuk. Bawa ke tempat yang tepat. Makasih Bang.